Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufis Arkani. Aziya de asé 22 tarík, 9 mac, 2025. Onorár muúntu duiyán ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé hotá hoiyúm de, ziín Bormár mazé Mog bagi ókkol asé, híine de asé Bangladecór estaníyo manúic ziín asé, híinor de asé becá becí nuksan gorédde héndilla fúna giyé, zana giyé, Bangladecór kissú kissú báinde hoiyé. Ki ki hén hoilé becá becí guru ókkol, sóol ókkol, Bangladecór Mog bagi ókkol ziín asé, híine de asé dóri dóri háfelér, bordaror mazé soraité zailé, tarfore de asé ítara tháitto de age áñzi zargói, tuaine faidde héndilla mone goittó. Te de asé lastottí Mog bagi ókkole hádde héndilla boithók goríyaré ekkuare duwá tinnúa sairgúa guru zogoré hádde héndilla zaga ókkol Bangladecór estaníyo maincé lof faiyé dikké, hítarar guru ókkole háfeladde héndilla lof faiyé Mog bagi ókkole. Te de asé arekkán becá becí kúcir hóbor, te Bangladecór mazé ziín estaníyo faári elakar mazé manúic ókkol asé Sakma nam diyaré, toi taráttu kissú kissú manúic toi Mog bagir mazé join diyaré, te de asé Bormár mazé zaiyaré Arkanor mazé Rohingya musolmanoré nirzaton gorédde héndilla manúic Bangladec sorkare dóri félaiyé, alhamdulillah, híyanor mazé. Toi de asé ítara Bangladecór mazé estaníyo óiyaré zodi Arkanor mazé zodi lorái goittó zar hén hoilé musolmanoré dóngco goríbolla, ítara dóri félai de híyanolla Bangladec sorkarore añára becá becí cúkuriya zanai. Te Bangladec sorkar yá ki zendilla niki Badarbol elakar mazé zendilla sóiyi gorí ham gorér, sámmettuno Bangladec senabahini ziín asé híine sóiyi gorí ham goríbo buli añára acá gorí, añára acá gorí hás gorí Bangladec sorkare bála behétor gorí ham gorédde híyanor zoriya Bangladec sorkarore cúkuriya zanai. Hás gorí añára mozlum Rohingyar bútore kissú kissú mujahéd ókkolore jongi buli hoiyaré, dhahait sur buli hoiyaré dóri féladde asé. Te de asé híin de asé sóiyi no, toi onora faró dóri híinore, mozlum koum híinore zulum no goríba buli añára acá gorí. Ziín niki ehón foijjonto mujahéd ókkol, komandar ókkol, ziín ziyól hánar mazé asé, karagaror mazé asé, tarare zoldi zoldi mukti gorí diba buli añára acá gorí, Allar hañsé dua gorí. Te hás gorí de asé, ehón de asé Mog bagi ókkol sózon foijjonto Bangladec sorkar dóri félaiyé. Híin keén Mog bagi híin hoilé, híin de asé Bangladecór estaníyo Mog bagi, Arkanor mazé ziín Mog bagi asé, híinore de asé join dede héndilla kissú Mog bagi ókkolore Bangladec sorkare dóri félaiyé. Híyan mazé cúkuriya, alhamdulillah. Te hás gorí de asé Rohingya musolman báiyain, onora fottíek zone ze zinti faro híntu dua goríba. Te alhamdulillah, tuáñra hotá hoibar bekkún nái. Arkanor mazé ehón becá becí zong ókkol gorér añárar mujahéd, ARSA r freedom fighter báiyain ziín asé híine. Te hítaralla Allar hañsé dua goríba, ziín añárar amire muhtaram dóri boro boro komandar ókkol ziín ehón foijjonto Bangladec ziyól hánar mazé asé, tarare zoldi zoldi hálas gorí zefán, tuáñra ze bekkúne onora dua goríba buli añí acá gorí. Te hás gorí Arkanor mazé, Busidongor mazé aij foijjonto añárar musolmanor maa boinain Mog Bormar zulumor mazé asé. Te de asé Allaye tarare zulumottu uddár gorí zefán, onora fottíek zone faró dóile dua goríba Allar hañsé. Incállah Allaye añárare dóile kamiyab goríbo buli añára acá gorí. Te hás gorí de asé añárar koumor bútore zetodilla guruf ókkol, zetodilla parti ókkol asé, te híine de asé nizor koumolla buli hoiyaré, nizor maa boinaindor bodola loibolla buli hoiyaré, tarfore din Islamor Arkanor mazé kayem goríbolla buli hoiyaré, onora fottíek zone zodi ettefak hoiyaré zodi ham goró dóile, incállah añára zoldi zoldi kamiyab óiyum. Añárattú de asé ar Mog Bormar zulumor mazé táa no foribó. Incállah, añárattú ekkán están táibo, añárattú ekkán dec táibo hén hoilé, te añárare duniyar maincé sinibó. Te de asé añára zedún maa boinain ókkol Malaysia aibolla buli hoiyaré onora sóotte asó, te Allar waste faró dóile no aibolla cesta goríba. Kiyólla hén hoilé Malaysia cántir zobin, kintu añáralla cántir zobin no, añárattú dec nái de etolla, buijjó né? Te de asé cántir zobin, añárattú mozlum Bangladecót zeén asó, híine honó no buzíba, kintu añára aiyaré añára buzír, añára Bangladecór mazé ek thaimor mazé accílam. Te hás gorí de asé Malaysia hoóde híin beci boyonkor, bidecíttalla, hás gorí añárar koumolla, añárattú honó document nái de saborore. Tobiyó Allaye hefazotor sáñte raikké de híyanor mazé Allar hañsé beca beci cúkuriya. Te hás gorí de asé onora faró dóile ziín Bangladecóttun kempottún maa boinain dair, beci issá zoutokor harone dair de. Beca beci zoutok lowa óigiyoi kempor mazé, beca beci maincé zoutok lodde híyanolla. Acá gorí ziín morotfuaindor bafma ókkol asó, ar melafuaindor bafma ókkol asó, ziín sunnot mutabek biya cádi goré, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zendilla niki goijjíl, hén gorí aré sunnot mutabek añárar Allaye biya cádi gorí faribálla toufik douk. Te hás gorí de asé ziín morotfuaindor bafma asé, híinore Allaye hédayet douk, ar uggúa maiyafuaindor bafmattú zoutok no loibolla buli aré. Te hás gorí te kempor mazé de asé toblig, jomaat, madarasa, mosjid beca beci asé. Te híinor mazé boyan ókkol, talim ókkol sole, tobiyó añárar koumor bútore ekkán endilla fitrot óigiyoi de, yián manamani homi giyói, ziyán zoutokor haron asé yián. Acá gorí ba onora Allar usibit zodi manúic buzíba buli añár hotá gín. Faró dóile zoutok lowa bondó goille, incállah añárar maa boinindor forda ekká gorí bari aibó. Te de asé zin behaiya, becóromi, fotór mazé Mog Bormar zulumor mazé, Mog Borma ókkole rep goré, zin niki Bangladecor murar mazé yedin na mela fuain hodúnore, juain juain boin hodúnore gola félai, hodún fúnai fúinno onora fottí zone. Hín fúniyaré aññí cónsa no, fúniyaré hañdonsa, fottí zonottú gairot gorónsa, kiyólla íba uggúa añár zati, añár decítta boin. Íbare kiyólla ar uggúa maincé lof faibo, íbare kiyólla ar uggúa maincé biyadobi gorí faribó, gorí faribó. Añára to morot ói na, Allar hañsé ki juab diyum? Hás gorí de asé beca beci onuród gorír onoráre, Bangladecor mazé zin morot óindor baf ma asó, zoutok lowa bondó goró. Ar de asé zin ARSA freedom fighter asé, híinore onora ze zinti faro, ze decottí faro, hé decottún modot goró, Allar hañsé dua goró. Te de asé Arkanor mazé ehón de asé dhoilla dhoilla group ókkol gorí ar training de hoór de fúna zar. Héndilla to cúkuriya, alhamdulillah. Onora zodi ettefak ói no faro dóileo, insar zoriya, hañsorotor zoriya, hekarotor zoriya zodi ettefak ói no faro dóileo, te hás gorí ze zinti faro, híndi de asé musolmanor ducmon, Arkanor musolmanor ducmon zin asé, Mog bagi military, híinore hótom goríbolla ze zinti faro, híntin moidanor mazé lamo, zendilla niki ARSA laimme héndilla gorí ar. Te añár hotá óilde eddúr, hás gorí beca beci cúkuriya. Añár nam óilde Mufis Arkani, onora faro dóile añár channel gán follow goríba, subscribe goríba. Te añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.